Oleme jõudnud Ülenurme gümnaasiumi boksi juurde. Kool asub Tartu linnast 3 kilomeetri kaugusel Võru maantee ääres. Kool pakub keskharidust nii kohalikele põhikooli lõpetajatele kui ka tartlastele. Lisaks võtab kool vastu ka teiste maakondade õpilasi. Koolil on teadaolevalt 4 õppesuunda: reaal, humanitaar, loodus ja sport. Küsitleme nüüd üht Ülenurme gümnaasiumi õpilast. Miks võiksid põhikooli lõpetajad siia kooli tulla? Kuna meil on väga hea kool, meil on kõik uuesti nüüd ümber tehtud, et kõik klassiruumid on ilusad ja uued ja õpetajad ja õpilased on kõik väga sõbralikud. Kuidas iseloomustate kooli ja õpetajaid? Õpetajad on kõik väga abivalmid ja head ja õpilased on samuti sõbralikud. Kuna teil õpib ka teiste maakondade noori, siis kuidas te neid majutate? Meil on Ülenurme koolist umbes 1 kilomeetri kaugusel ühiselamu. Ja millised on elamistingimused? Täitsa normaalsed. Et nad õpilased saavad seal õhtud süüa ja siis hommikud ja lõunasööki süüakse koolis. Millised on sisseastumistingimused ja millal katsed toimuvad? Katsed on 10. ja 15. aprill ja sisseastumiskatsed, ma ei ütleks, et nad on väga rasked, et täiesti normaalsed, et kõik õpilased ikkagi, kes tahavad proovida, suudaksid midagi ära teha vähemalt. Selge, aitäh teile!